Mao no se veía así, con esta cantidad de lluvia que ha caído. Las 300, las 40, son las 40 ahora mismo. Miren cómo se puede observar la gran cantidad de agua y las cosas que se ha llevado el agua hoy en día. Miren cómo está todo esto. Bueno, mucha lluvia en Mao. Digo, mejor dicho, una buena agua ha caído en la ciudad de Mao y ya pueden ver las calles, cómo están las tiendas. Mucha basura que la gente tira en la calle. Por donde quiera se ve la inundación en la calle. Hablar con Santa Ana, ¿cómo está? Inundada la Máximo Cabral frente a la Casa de Colón. Como está la calle totalmente inundada por todos lados. Vienen los vehículos pasando. Pueden observar el Máximo Cabral desde allá, por aquí y aquí los vehículos totalmente inundados. Ahora que están pasando, pueden observar la gran cantidad de vehículos que hay inundados y quedados allí. Policía. La calle de Ciudad Área está totalmente inundada por los vehículos, ¿ven? Los vehículos atrapados, quedados. La policía, ¿ven? Bueno, por lo que veo, allí totalmente atrapado, allí donde se ven. Esta es frente